Mi no ta subi. Mi ke para banda di e ganador. Ora nos wak ku su vestuario, ki nos ta wak? Bandera di Kòrsou, un bon yu di Kòrsou, manera nan bisa na Brionplein. Sigur, sigur. Bon yu di Kòrsou ta sali duna Kòrsou mas nòmber den mundu. Tur kaminda ku Brucha Marshall a pasa i papia i aktua, el a mustra ku nos tin bon yu di Kòrsou. Sigur, sigur, minister. P'esei mi ke para ban di dje wak pa e geef af. Si, si. Broertje por sirbi komo modelo pa hopi di nos hóbennan sinta tur ku ta den e parti kulinario. Anto nos ke bai hasi uso di su tempu, si e permití nos, pa en bèrdat banda di setting asina aki pone pa e topa i pa papia i pa stimulá, motivá nos hóbennan ku ta den e parti kulinario aki. Nan tin un modelo kampion. No solamente pa e logro di haña tantu, manera nos ta mira, kondekorashon, tantu premio na mundu. Nos a bis'é un tempu pasá, aña pasá, pa fabor buska un mapa di mundu i pone ku un banderita di Kòrsou chikitu asina ki tur kaminda ka bai na mundu i ku a logra éksito pa Kòrsou na e parti di mundu Tur bia nan ta keda ku e bandera. Tur bia? No, pero bo sa e banderitanan manera riba un feneta asina ki, un pen, bo ta pone un mapa, anto pone nan kaminda bo a bai i ku bo a logra éksito. Des esei ta lokual mi ke men. Por ta e por Bin para aki na Academy Hotel, pone un softboard, pone mapa di mundu riba dje, anto pone e tur lugánan ei kiko bo a logra ku kiko pa informá tur studiante aki na Academy Hotel, informá tur bishitante di Academy Hotel ku nos tin un bon di Kòrsou ta hasiendo kos grandi na mundu pa Kòrsou. Paso semper esei a bai dilanti pa mustra ku bo ta hasié pa Kòrsou, ku e ingredientenan ku bo ta bai kuné splika ku nan no konosé ku nan por traha un kuminda asina dushi. Anto esei nos ke pa un proyekto èkstra i si tin mester yudansa nos lo hasi esei ku CTB, ku kantor, ku nos di enseñansa pa en bèrdat e sirbi komo un modelo. I aserka mi ke bisa nos ta tende mas den siman binidero over di workforce development. Ku nos ke bai puntra si señor Marshall lo ta dispuesto pa duna training na mas hende. Sigur, sigur. Bo a haña un talento, un don di nos Kreador i bo a hasi bon uso di dje for edat hopi hóben. Bo a hasi hopi bon uso di dje. Bo a rende pa bo mes, pero rendiendo pa bo mes bo a rende pa nos komunidat tambe. Ku nos sa ku nos tin mas hende por hasié pasobra nan no a ripará sufisiente bon ku nan tin un talento ku nan por hasi meskos kuné. Anto p'esei nos ta pidi pa stimulá nos hóbennan pa saka lo máksimo di lokual nan a haña pa bin riba mundu pa hasi tur lokual nan por hasi i mas di dje. Pasobra niun hende a bisa bo ku bo mester a bai bisti bisti na paña di Kòrsou. Di bo mes inspirashon bo hasié, nan mira bo, nan ta puntra bandera di kua pais esei ta, outomátikamente bo ta e papia di Kòrsou. Anto ora nan tende di e kuminda, ora nan pruf'e, ta kla. Tur ta bin Kòrsou, òf no? Sí, aplouso pa nos ganador di mundu. Sí. I en bèrdat keda pendiente pasobra nos lo bai papia riba e parti di e formashon. di nos hendenan den e sektor. Nos a tende ku na mundu i na Merka un chef kok di e kalidat aki ta gana por lo ménos 200 pa mas mil dòler pa aña. Anto ora mi a tende esei mi ta bisa ki brucha ta keda hasi na Kòrsou. Sí, nos mester apresiá ke ta keda aki, a plama su konosementu, en bèrdat nos por bai buska riba mundu kuantu un chef kok di su kalidat ta ganando pa aña. Anto nos ta duna bo un brasa di apresio. Danki minister.